Ua cov phooj cov ywg ua cov nyob rau saum YouTube, kuv ua los saib saib Zoo Hli, Ntxoov Hli thiab ua Ntxhoo thiab ua Ci Thoj nej cov xov xwm. Kuv muab xav npaum twg los zoo li tsis tshua zoo pes tsawg. Kuv ho tam tuaj hais ob peb lo rau saum YouTube no. Txawm tias kuv hais tsis tau zoo los thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab. Txawm tias kuv hais tej yam tsis yog thiab hais tsis tau raws li qhov muaj tseeb los thov nej ho zam lub txim. Tej zaum kuv hais ntau dhau lawm los thov peb ho khaws lub ntsiab xam, peb tsis txhob yuav cov uas nws hais tsis yog. Ua lub sij hawm no kuv pom uas yog li Ntxoov Hli thiab Ntxhoo thiab Ci Thoj, nej cov ntawm no yog ib cov txiv neej yawg txaus hlub thiab txaus tu siab kawg na cov phooj ywg. Uas kuv pom cov phooj ywg uas nyob rau saum Facebook los yog YouTube, nyob rau saum YouTube, rau saum huab saum cua, uas nej tso tej qhov xov xwm uas hais los rau Ntxhoo zoo li uas yog tus neeg me, ces yuav tsis muaj kev hlub nyob saum lub txaj lub chaw. Tej no kuv muab xav los mus xav los, ces nws tsuas yog hais tias nej lam hais ua si xwb, tsis muaj tseeb li qhov nej hais. Peb yog ib tug txiv neej yawg, peb yeej muaj txhua yam. Txawm tias zoo thiab tuam phem los yus luag yog ib tug neeg, peb tsis tsim nyog mus muab luag hais thiab los mus muab luag thuam. Uas kuv yuav los mus hais ob peb lo lus rau Ntxhoo los yog Ntxhoo poj niam, niam Ntxhoo, yus kaus hniav tus pes tsawg los saib yuav tom rau nplaig ib zaug. Yus txawm ua neeg zoo npaum twg los muaj ib hnub twg saib yuav txhaum ib zaug. Zoo li luag tej laus hais, muaj ib tug neeg, ib tug dev ces puas tus moob, ib leej neeg ib puas tsab xwm. Peb cov phooj ywg uas nyob saum huab saum cua, nej sawv daws ho ua zoo xav tej no. Uas Ntxhoo, kuv muab saib mus saib los mas neb twb muaj ob tug me nyuam tsis tsim nyog neb yuav muab los sib tso nyob li no. Txawm tias niam ua txhaum lawm los txiv ho zam lub txim pub rau niam. Txiv ua txhaum lawm los niam ho zam lub txim pub rau txiv, tsis tsim nyog peb yuav muab tej me tub me nyuam coj los mus tso ua nroj ua ntsuag zoo li no. Peb pom dua nyob rau saum YouTube los yog nyob rau qhov txhia chaw, luag cov uas muab sib nrauj sib tso tej me tub me nyuam ua nroj ua ntsuag, txaus hlub thiab txaus tu siab kawg li. Tsis muaj txoj hmoo, niam tuag los twb tsis zoo, txiv tuag lawm los twb tsis zoo, tej me nyuam ua nroj ua ntsuag los peb tseem hais tias yog lub ntuj qees lawm xwb, ua tsis tau li cas, qhov ntawd tsis yog txhob txwm ua. Tab sis peb yog ua tib neeg nyob, nyias nyob nyias ciaj sia kais ntag. Tab sis nyias nyob nyias zoo, ho cia li los muab tej me tub me nyuam tso nyob li no ces zoo li nws tsis zoo pes tsawg thiab txaus tu siab kawg li. Uas zoo li rau teb chaws Nyab Laj ntawm no ntau tus cov txiv neej los yog cov poj niam, nws tsis nyiam nws tus txiv los yog nws tsis nyiam nws tus poj niam, nws sib sib khib ces tej zaum tus txiv los yog tus poj niam tuag kiag, ces nws ho mus yuav lwm tus. Tab sis thaum nws yuav nws tus txiv no ces nws tus txiv hlub nws kawg li, nws yeej tsis mag ntaus tsis mag ncaws nqaij doog tawv os, tsis mag ntaus nqaij doog tawv ntsuab, tsis mag kev mob siab los ntawm nqaij ntawd los tseem tsis zoo. Tab sis ho mus yuav lwm tus, lawv muab nws ntaus ciaj khaub tag, lawv muab nws tsim tshua siav xwb, los vim nws txoj kev khaum. Thaum ntawd luag neej luag tsav, nws neej nws tsav thiab nws niam nws txiv yuav hais tsis tau nws lawm, lawv yuav tsis hais nws, vim nws txoj kev ntawd yog nws qhov nws nyiam. Zoo li muaj ib txhia poj niam, zoo li ib txhia txiv neej, nws ho tsis nyiam nws tus poj niam, nws ho mus tham hluas nkauj, tab sis muaj ib hnub thaum ntawd nws muab nws tus niam loj tso, tab sis nws tus niam loj hlub nws kawg li. Tiam sis muaj ib hnub twg thaum ntawd tus niam yau los tus niam yau tsis hlub tej me nyuam, tsis hlub nws ua txiv. Thaum ntawd nws ua txiv mam li hais, ua li koj zoo zoo ua cas koj tus niam loj khiav. Thaum ntawd yus kuj tau txais ib txoj kev nyuaj siab kawg nkaus li rau yus. Txawm hais tias yus muaj niam los tej me tub me nyuam yuav tsis muaj niam. Thaum ntawd yuav raug kev tsim txom siab ntsws, vim thaum yus tus niam loj hlub yus kawg li los yus cia muab tso mus. Peb ua txiv neej mas peb yeej kawg swb rau cov poj niam ntau yam ntau tsav. Cov phooj ywg, kuv thiaj li tawm los hais ob peb lo lus rau saum huab saum cua ntawm no. Kuv mloog Ci Thoj tus uas nus nyob rau sab tim Meskas, nyob rau lub xeev nruab nrab nram, nyob rau tim teb chaws Thaj Yeeb tham lawm mas yeej yog lus kawg nkaus thiab, tab sis muaj qee tug tham zoo li uas tsis tshua yog lus pes tsawg. Kuv xav hlis neb yog kwv yog tij, nej ua ib tug ua zoo kho ib tug, yeej yuav muaj chaw mus. Ntxhoo, txawm tias koj poj niam khiav zoo li no thiab los thov koj zam lub txim pub rau koj poj niam dua ib zaug ntxiv. Los yog Ci, Ntxhoo ho ua ntau dhau, zoo li koj tham los txog qhov xov xwm ntawm koj lub ncauj lus hais mas hais tias yog Ntxhoo tsis tiv thaiv koj, raug luag khib txuj ntxaug koj. Kuv mloog mus mloog los tej zaum txawm tias yog nws yog ua txiv, nws twb zam dhau, koj ua poj niam koj yuav tsum zam xwb. Tej no luag yog ua txiv luag paub tej teeb meem. Yog koj tsis zam ces yuav muaj teeb meem, yog koj zam nws yeej yuav khib yus me ntsis. Tab sis yog yus, luag tej laus sij tias zam txim tsis khib tuag, zam tuag tsis khib swb. Tsuav yog yus nkawm niam txiv txawj sib hlub xwb. Kuv hais ob peb lo lus no rau koj Ci, kuv tej zaum kuv yog tij laug koj lawm, neb lawm. Kuv hais ob peb lo lus no rau niam Ntxhoo, ua zoo xav, tej zaum tus sab nraud nws yuav hlub koj tshaj li qhov Ntxhoo hlub koj los tab sis koj yeej mus tus sab nraud, luag yeej pub rau koj noj hnav txaus nkaus. Tab sis thaum koj rov los vaj los tsev, koj muaj mob muaj nkeeg yuav tsis muaj neeg tu koj, yuav yog Ntxhoo tu koj. Kuv yuav hais ob peb lo lus no rau Ntxhoo thiab. Ntxhoo, txawm tias koj mus rau sab nraud muaj ib tug poj niam hlub koj tshaj, muaj ib tug hluas nkauj hlub koj tshaj, nws yuav pub koj noj txaus nkaus. Tab sis yog thaum koj rov los txog tsev koj muaj mob muaj nkeeg, yuav yog koj poj niam tu koj na. Txawm tias koj tshaib plab los yuav yog koj poj niam ua rau koj noj, koj tshaib plab los yuav yog koj tus txiv ua rau koj noj. Koj ua zoo xav tej no. Tej zaum luag pom yus lub neej yuav zoo thiab pom yus lub neej uas txawj sib hlub, luag yuav npuj tswg tsau ntsia rau yus, ces yus lub neej yuav tawg. Thaum tawg lawm, thaum ntawd luag yuav tsis quav ntsej rau yus. Muab ua zoo xav zoo zoo na. Kuv tsis yog hais tias los cem los yog los thuam neb ob niam txiv, tab sis kuv pom nej ua qhov no txaus tu siab heev. Kuv xav mus xav los tsis tsim nyog li no. Yog thaum tsis tau muaj me nyuam yus khiav yeej tsis ua cas. Yog thaum muaj me nyuam lawm yus mam li khiav nyob ni, tej me tub me nyuam tseem yau yau, luag tsis tau paub. Tab sis yog muaj ib hnub twg luag paub luag yuav tu siab kawg nkaus rau yus. Kuv muab xav, hais ob peb lo lus no rau koj niam Ntxhoo. Txawm hais tias Ntxhoo ho ua tsis haum koj dej siab los koj ho txhob xav li cas. Txawm Ntxhoo me me aiv los yog yus tus txiv, txij qaib txij dev los yog yus tus txiv. Ntxhoo, txawm tias koj poj niam uas zoo thiab tuam phem los yog koj poj niam, koj yuav tsum tau hlub raws li koj txoj kev npau suav. Txawm koj yuav mus pom tej tug zoo los kuv hais rau koj tias nws zoo ces yog luag xwb. Tus ntawd thiaj yog yus tus, tus phem thiaj yog yus tus. Na niam Ntxhoo thiab Ntxhoo, neb ua zoo xav tej no, rov los sib hlub, tsis txhob sib tso zoo li no. Yog tus neeg, yus yog ib tug neeg, yus yog ib tug neeg muaj dua poj niam los yog muaj dua txiv. Yeej tsis muaj ib zaug ces hais tias tus nraug xwb los yog nkauj xwb yuav los tham yus ib zaug li na. Yuav tsum yog tus poj nrauj los yog tus yawg nrauj lawv thiaj li tuaj tham yus xwb. Yog txij thaum lawv tuaj tham yus lawm, tus uas lawv tuaj tham yus lawv ho yog poj nrauj los yog yawg nrauj, txhais tau tias lawv yeej yog phem tshaj lawm ntag lawv thiaj tuaj tham yus. Lawv twb tsis hlub lawv tsev neeg, lawv tsis hlub lawv poj niam me nyuam, lawv thiaj li tuaj tham yus. Yog tus txiv tuaj tham yus los zoo li ntawd, yog tus poj niam tuaj tham yus los yog yus ho tham tau tus poj niam ntawd, ces kuj yog nws tsis hlub nws tsev neeg, nws thiaj tso nws cov txiv tub los yog nws tej me tub me nyuam los yog tej txiv tub tuaj tham yus. Txhais tau tias nws yeej yog tsis yog ib tug neeg zoo na, nws yeej yuav tsum tau yog tus neeg uas tha mab das xwb. Kom nws zoo los nws yeej yuav tsum tsis zoo tag li. Txawm tias nws phem los yeej tsis phem tag, tab sis muab zoo xav tej no. Yog thaum peb sib nrauj lawm peb muaj txij muaj nkawm, peb muaj poj niam tub se, los yog peb muaj tej txiv, peb tawm rooj luag yuav hais peb ib txhia los yuav tseg ib txhia. Yog thaum peb tsis muaj poj niam lawm, thaum ntawd yus hnav tsoos tshiab los luag yuav hais tias yus ntshai tsam luag yus tham luag tej poj niam. Yog ib tug poj niam, yog tias yus thaum yus nrauj yus tus txiv lawm, yus yog ib tug poj niam, tab sis yog thaum uas yus tsis muaj yus tus txiv lawm, thaum ntawd lawv tseem yuav hais yus ntau tshaj li qhov thaum yus tseem nrog yus tus txiv nyob. Thaum ntawd koj dhau kev xwb los luag tus txiv ntsib koj xwb ces luag tus poj niam twb muaj qhov xoom xam tias tus ntawd nws nrauj txiv los lawm, tej zaum se nws yuav tham peb tej txiv. Thaum ntawd koj hnav zoo los luag yuav hais yus, hnav phem los luag yuav hais yus, tseem yuav hais yus ntau tshaj li thaum yus nrog yus tus txiv nyob. Zoo siab kuv yuav los ntsib nej ob peb lo lus li no xwb. Ua zoo, ib tug ua zoo khov ib tug, Ntxhoo thiab ua Ci thiab ua Ntxoov Hli, lawv cov no ces yog ib co peg ej Hmoob, yog ib co neeg uas txawj ntse, tsis tsim nyog lawv los ua li no. Lawv yuav tsum txawj sib hlub sib hwm zoo li uas thaum peb los mus thaij YouTube. Tus poj niam los yuav tsum tau hwm yus tus txiv hais tias yus tus txiv yog ib tug neeg muaj koob rau npe. Tus txiv los yuav tsum tau hwm yus tus poj niam ib yam nkaus thiab thiaj nyob tau ua ke. Peb ua tib neeg nyob, txawm hais tias peb los kaum hniav yuav tu pes tsawg los yeej muaj ib zaug twg yeej yuav tsum tom raug nplaig ib zaug. Laus sib piv txoj lus hais tias niam khoo npau qhuav ntxov tsis lig yuav raug ib riag. Ib tug dev ib puas tus mub, ib leej neeg puas tsav xwm los tej no yeej yuav tsum tau muaj ntau tsav ntau yam los peb sib zam txim xwb. Peb yuav tsum tau txawj sib hais, txawj sib hwm ces yuav tej no yuav tsis muaj teeb meem rau peb li, peb tsev neeg li. Qhov peb yuav mus hlub luag lwm leej lwm tus, peb yuav mus txhawb luag lwm leej lwm tus, tab sis peb yuav tsum tau hlub peb tsev neeg ua ntej ntag. Peb yuav tsum tau hlub peb tus txiv, peb yuav tsum tau hlub peb cov me nyuam, peb yuav tsum tau hlub peb lub cuab lub yig, peb thiaj li mus hlub tau luag lwm leej lwm tus sab nraud. Ntxhoo, koj yuav hlub tau tus sab nraud, koj yuav tsum tau hlub koj poj niam ua ntej. Yam Ci, koj yuav mus hlub tus sab nraud tau, koj yuav tsum tau hlub Ntxhoo lawv cov txiv tub ua ntej. Tsis tsim nyog muab cov txiv tub ntawm no coj los tso ua ntsuag. Kuv tsuas yog los hais ob peb lo lus li no xwb. Thov sawv daws noj qab nyob zoo. Thov kom sawv daws ntsib txoj kev kaj siab nrog xyoo tshiab mus lawm yav tom ntej.